E au whakapapatu ka inga malo tātou whakataki. Ki te whilawe whakaosia tātou I toku tofi'a ki te tau ani lua whehong frumahiwa, kua tau I te parokia o mua I te kolo ewa ia Utufua, I te api aini ko Mete. Malo muni se au kataki, whakamatala mai mua I te tupuanga o te hingoa I o tō api ko Mete. Nile maro pe se au kataki. O hinga moto na hingoa rewa ai ko te api aini ko Mete. Ko te hingoa ia o aku pe aku. Iyo. Ko te tangata ia ko mika ere Mete. Pea ko tōna o hinga ai ko to'ona I pere vai ko Mete. E ki lui ko te api aini, ne ko te api horo ia te temi ai. Iyo. E te hahai, hene ko te api aini, ko te api ko tana akau pe ko te kakara. Iyo. Ko iei ane horo mai e pe mai lemeng hau ki vai marau. I te moe ake. Tau oro ki Mete. O tori kakara. Ko te hingoa ia o te tangata, o tā kukui, pēr kua toa I pēte. Te uapi ia. Ko I ānile. E hoki au tuku atu pēr nei au, tō nā ia hingoa. Ane ui mai a kukui, te hingoa urua ki ia ae o te api ani. Ko ana muni kua maheno mai, ko te hingoa ani ko Mete e muni mai ia. E ie te tahi hingoa a wheange o tō ia api. E wheala ke whakamatala mai? Ko tōna rewa ia, hingoa rewa ia, ne whakaha mai a ki au, ko Manavatau. Ia ko te hingoa ia o tō api, I te utemi mua. I te utemi mua ia. Iyo. Pea ia la hau mau whakamatara, ki te tupuanga o te hingoa i o te konga me ani ko Manavatau, lange ia ona historia. Ei tōna ia historia nile. Ane tupua I tōna hingoa ai ko Manavatau I te temi ai. Mai tōna uhinga ai, he ko te uhi ko te tau te hina, tarapiri mo taramohe, ne maa uri pe te tuokoi au I tu au tuokoi mo ia. Talamo. Talamo. Ne no rewa te tau ai mai e tarika. Ko ka matarongo rewa te tau te hina ai tōna toa. Ei. O whei ai pe whokia ki a kafoa. Ko ke mahino pe ki ai. Te utau rewa I a tarika. Ko te tau te hina ko te tau. Teu te tau hifo mai. Tana tau hifo mai pe e amau mai ki te koraka ko te tahi whoki e kolorahi o ubea nei. Ko koronui. Mau mai e mu tau. Masi ana tau. Tau I. Mo le lava. Whakaraka mai te tau. Ko te temi ai. Ko te tau I o tarapiri mo taramohe. Hifo mai ai lai. Ai mau mai la ki heni. Ki tara amo. Hangai ana te tau te hina tā te tau ai mai a tarika. Tuku ki laro. Osi lea mai i a tarapiri. Tau mana warahe, kai au kore atu rewa taramohe. Ki te tau katoa ko tau tahi vete atura. Tahi kumi mai tona maka, mo na heka, kai whai mua hata tau rea o hinga mo te kāinga ani kua. O te tau ai mai a tarika kua reta. Toa toi pēnā tau ki te Utufua tai alua ke he. Tahi ama mai tona fo I maka, heka, whai te whono. Tarapiri, ia taramoa, e au kore atu. Kāinga ani ke mauri. Ko tau ofa mai te kāinga ani e tuku nei, ke tuku ki hone tau whenua. Ko I ae nile. E au te I ae kau whakamoni ki aku kui. O hinga mo te more he vai lua he ni ne whai aki ne tupua ka ne niu maka katoa ko I ala ae ne ui mai e pe aku ia ukui o to'ona mai e te hingoa ae ki heni ko Manavatau o hinga pe mo te historia to api e ko te ui ne e whakatu te api urua ki e aku kui pe to hiki te api he ko te ui e uru mai pe te hai e hau whakea te ara. Pe hau nā tau ko te langa I pe te pui ke tengi I pe whokia. Ei tu te mi ai. Pe ko te uhahai a sisi o whoki nā tau ki ei. E ia ki te larango. Iyo. Ka tatalo mai e laro o tō ki te tahi whai o hifo ki vai.
I te pauri whoki. E langi whakatuuwhuki e te apia tau uku. O tū tonu i te ala. I te ala i ae o nā tau whoki. He kota nau hinga e ni ko te tau te hina. Nē nono whope i ngā uta. Pēa kota nā ra o te kāinga ane nofo i ngā uta. Nē hifo mai ki he ni, he ko te uhi ko te vai a ko vai. Ko te vai ne nā keri te tau te hina. He ko tona uhinga. Nile ko te toonga. Ko te toonga ia, ko te toonga whakea te tau te hina. Pēra hange ne e whai te moe. Ke tō te api i te ara. Pēne e hoko pē. Lua rewa, ka hoko he mate o te whenua nei. Uruaki. E mafuta pē heni, e hifo mai heni. Ko ki tara e nima. Iyo. Ei. I tara e nima ko tana hifo ai he o aru he. Whakarapai te loto Utufua. Ko te longo ai a tara e te ki itura tara i a pia ko mahino furi pē ki ai Utufua ni. Lua repa pia mota aku pēre wa nofo i te konga mea. E au nofo e ka kua hoko hoi mate ko sio ko te ki itura tara. Pia ka whakifātu pē i a pia kua maru te api. Kua longo au ko te umare whaki e aku. He ngā ue angara i hea tu whoki aku. E oki e pia whaki e konga mea ngā ue i pia ke longo ko te akau kua horo e whati. Pea ko ilo i e pea au i te oku i arato. Ko e te ki itura tara kua aru. Ko e te whakailonga e kua whai e te mara kua tau i Utufua. Ko mahino ia muni ia te historia tau api, pea ko he historia mauhinga whuki. I te lakanga ani a whia ilo i pē, pe e whewhela i te uwai lua tau api. E au nofo ne au i loto maari. Iyo. E au tua koi au i he. Tu tua koi mo tapu whenua. Hake ai au te tua koi mo tara amoa. Ki te potumuri? I te potumuri. Aruangea i te whai ai. Au tua koi ai bea mo atua. Pe au hifo mai ai i heni. Au tua koi mo nuku hake. Pe au hifo rewa i o kutua. Au tua koi mo vai. Pe au tua koi mo kitongi. Iyo. Ko te utua koi ai o tau api muni? Ko te utua koi ai o toku api. Ani au mauri ai. E whialala ke whakamatara mai te lakanga ani muni. Pe e ko te ai e te tupuanga tau nofo heni. E ke nofo i heni ko tau tamai, pe e ko tau whae. Te uwhamiri o tau api. E au nofo heni ko tāku tamai nile. Ia, po ko tau tamai la ko tana whae pe, po ko tana tamai. Ko ta ana ia whae, au nofo ai au heni. Muni, e kua whakamalo atu. Ia, maro pe nile se au kātaki mai, pe a moto ua whape ki te kumi peo te u historia o te whenua nei. Ko te katoa tula ana kainga o he whia ilo mea furi ne e whakahoko ki te tamai ani, o uhinga ia pe mo te historia tona api, e kua mātau i ne pe mo o whātu.